Amtwi status o sogwi. Chwng amtwi rok. Tabuk mic ni slogan rinai se. Luka musungma kable. Luka da. Luka, o jaga line bo musungano. Tabuk o jani simi bo khaile. Aro kaisa besa de je thanai mon luka. Paper not di buskani kaisa. Tep norga, tep norga kita. Ang khai digare. Oi ko phaikha nini camera tongnai thika. Chalo, chalo. Bhai, abo. Ha? Ojano, ojano. Sakon ri kotolai nai ta. Khikrok sogi, khikrok. Khikrok sogi, oi jang jang khikrok ta sogi piya mong khikrok ta. Yaphari bai ni abo. Kintu dukati thokna jaga si borok. Ha, ha to tong. Lai phang ni kotor khai tong. Abo kwchak lak. Wngkok bai kuno, wngkok wakhirok bai. Jotono ek packet, ek packet romna jate tangno paithangana. Romya, romya, nai mang kwba. Chini Tipra Motha tei INPT ni wngwi jotono chwng hambai rwo. Chini Asrambari ni wngwi tei chwng tini o jaga hwnkhe chwng Champahora chwng tini chini takhuk Biswajit Debbarmano bwtharmani twi chwng tini bini mungwi khatungmani rally chwng khlaijakha. Chwng tini chini o khatungma pandao chini oro phai manjak phaikha chini Tipra Mothani chini observer, chini borom gwnang Biswajit Debbarma tei bini logi phai manjak phaikha chini INPT ni. State government dakti dakti chwng state government thani demand khaio, dakti dakti borokno arrest khaiwi, dakti dakti alongo chokya hinkhai chwngbo bwskango teibo yapri kotor sewi chwngbo omo hai Tripura rajyono chwngbo bwskango hor chwngsarinai. Omo hai jodi chini borokno teibo hamya, hamya khe jodi butharwi tong hwnkhe. Amongwi chwng jotono mono kobong naio Tripura hasteni joto Tiprasa rokno, jahate omo hai hamya wansukmung je hamya khai chwng tongjakmani, amno chwng nai tongliya. Chini thwi gwnang borok chwngbo chwng hani bwsa, chwng bui bai satokjakna bai ya. Je borok rok chwng muni hai khe borokno chwng chini nogo nograi hinwi naharmani, o borok se tini hani malik wngwi chwngno omo hai satok pitok khai tongo. Aboni bagwi chwng soinani jora ya, bwskangni salo je chini ha o je chwngno satok pitok khai tongnai borokno chwng soi manya. Aboni bagwi chwng je chini o Tiprasa borokno je satok pitok khainai abo hai borokno dakti dakti romwi arrest khainani tei Nagarik Suraksha Manch tei Mizo Convention borokni je leaders rokni twidulmung bai je jaga Kanchanpur subdivision o jeta 144 jara wngo khaijak, curfew jari khaijak. O jaga o bahai khe borok kaisa wngo Indian Constitution no borok follow khaiwi borok abono rules break khai tini chini borokno abo hai buthar mankha. Je jaga chwng nugwi tongo clear video o, chini je Biswajit Debbarma no je butharnai rok Indian flag twiwi tongo, Indian flag khiklaijak o jaga chwng nugwi tongo, Indian flag no chwng khiklainani da, Indian flag no chwng respect khainani, chwng bono salute khaio. Borok bahai khe o flag no twiwi tini borokno murder khai mankha, chwng abono belai selengo. Aboni bagwi Indian government tei Tripura government abono borok dakti dakti je o flag twiwi borok illegal babe je wngo je o flag no borok use khaimani aboni reaction, aboni action mana hanai, aboni bagwi chwng Indian government thani chini appeal.